Welcome back once again. Sobse age Isor ke thanks di ase. Isor ami khan ke bhal din aru bhal homoi ami khan ke bless kura karne Isor ke thanks di ase. Aru secondly, ami apni khan ke thanks janai di ase ki yate moi la channel te visit kuri kena aha karne apni khan ke thanks di ase. Aru etia apni khan ke, etia already thumbnail te apni khan ke dikhi kena aha nishina, etia ami khan la aunty laga olop tai la story loi kena apni khan ke share kuribole loi kena ahi ase. Apni khan ke etu dukh tu kinika jai ase aru kinika hoi ase, kinika hoi kena ki hoise, etu sob loi kena ahibole mon jai ase. To aunty la naam tu hoile tu tai tu Inashi ase, tai tu hoile tu 50 years la, 50 years hoi kena ase koi kena enika ami khan hunibo pari ase. To tai la bemar tu hoile tu deri hoi jaise, bishi deri hoi jai kena enika dukh pai kena ase. Aro tai khan tu poila tu hoile tu gastric laga dawai, gastric ase neki koi kena gastric suspect kuri kena etu dawai khai thakisile. Hoile bi etu nahoi kena tai la tu hoile tu bemar bishi dangor thori loise, pet pura ke damage hoi jai kena etia yate Dimapur te tu, Nagaland te tu naparibo koi kena tai khan doctor khan para koa para tai khan etia out of Nagaland te jabole laga refer kuri ase. Hoile bi tai khan la hath te poisa taka pura kiman thakishe etu sob tu ami khan la aunty laga opor te phelai kena, taka poisa taka thaka sob phelai kena etia kote na ja hoi jaise. Etu nimite apni khan la samne te etu laga story tu loi kena ahi ase. To ami khan etia ami khan la uncle la side phale para huni lobo ki tai la bemar kinika hoise aro ketia kinika start kuri kena doctor khan etia ki koi ase, ami khan la viewers khan ke apni la mon dukh loi kena share kuri dibo. Acha, poila Isor ke thank di ase, aro dina ahi kena ami khan moto kura la bi ekdom mon khushi hoi kena dhanyabad di ase. Etia ami khan tu, ami khan kiman ami laga video sai ase, sob ke moto mangibole mon thaka tu, ami laga maiki tu bishi bemar ase. Tai age tu hoile gastric ase koina ami khan etu laga dawai khai thakise, hoile bi etu tu tai laga gastric nohoi kena dusra ami khan yate hospital te ahi kena saise, endoscopy kurise, aro tai laga ki ki sob check kurise. Hoile bi last tu hoile bemar tu ekdom dangor cancer laga ulai jaise. To cancer bi tu olop solop laga nohoi, aro last stage laga ase. Khan eman dukh pra ahi jaise, poisa kiman thake sob jai jaise. Etia ami khan eku rasta nathaki na upai nathaki na bohi jaise. Etia ami etia ilaj nakurile maiki tu mori jabo. Etu pra mon ekdom chinta hoi jaise. Etu karne kiman manu ami khan la video sai ase, morom kuri kena apni khan laga 1 taka 2 taka hoile bi morom kuri kena ami motot dile, etu loi kena ami maiki ke bachabo aro Isor la kam dangor ami khan kuribo dibo koi kena mon bhabna pra etu video kuri dia sob ke morom kuri dibi koi kena request kuri ase. To etia ami khan la uncle la side phale para huni loa nishina, ami khan la aunty tu hoile tu bishi, tai la pet te para pura cancer hoi jai kena etu tu hoile tu yate phale naparibo neki, bahar te loi jaise koile tu paribo neki, aro tate try kurise koile tu paribo, eneka koi kena doctor khan para etu ekta tai khan ke suggestion dia para tai khan etia kineka hoile bi yate para loi jabole koshish kuri ase. Aro etu kineka loi jabo koile tu apni khan para 10 taka hoile bi, 20 taka hoile bi apni khan modot kurise koile tu etu poisa loi kena tai khan etia para move out hoi kena treatment shuru kuri kena jabole koi ase. Etia yate bohi ase hoile bi apni khan jani ase ki bahar te jaise koile tu yate la test kiman ki ase sob etu nasai kena re para start kuri kena poisa bishi jai. Aro etia uncle koi nishina cancer laga bemar hoi jaise, to etu tu hoile tu poisa tu apni khan jani ase kiman bishi jai. To nimite apni khan ke joborjosti koa bi nohoi, hoile bi apni khan morom kuri kena etu tu Isor la kam kuri ase koi kena bhabi kena ami khan la aunty nimite tai ke modot kurise koile tu, tai ke prathana te modot kurise koile tu Isor apni khan ke bless kuribo koi kena etu bi janai di ase. Kun manu dukhiya manu nahoile bi lagia manu, ekdom needy manu ke modot kuribo, Isor ke dhar di thaka nishina ase koi kena Bible te clearly likhi kena ase de. To aji apni khan etu ami khan la uncle aro tai laga maiki tai jun ke modot kurise koile tu Isor ke dhar dia ase koina moi biswas rakhi kena moi etu sida sidi koi ase. Morom kuri kena yate scanner thaka yate para modot kuri dibi. Aro uncle laga yate contact number yate description te di kena ase. Tate para tai laga condition, tai khan la bemar kineka ase, apni khan yate para bi huthi kena tai khan ke modot kuribo paribo koi kena etu apni khan ke etu bi koi dia ase. To aji laga video yate he end kuri ase. Till then, take care and may God bless you all. Have a good day. Bye bye.